Pab tag kuv twb muab xaus sav. Ces tsis pom kuv tus kab cev lawm. Tsis muaj hauv tsev os. Tshaib plab no, kab cev poob thiab cas. Tshaib plab tas no, cov nyem tas no tsis muaj nyiaj tsis muaj txiaj thiab. Nyob niaj hnub kuj zov nyuj xwb, tshaib plab zoo thiab. Tsis muaj kab cev poob, mus tsis tau hauv tsev thiab, tsis tau mov noj thiab cas. Ib pliag tsis mus zov tau cov nyuj ces los lawm ces li os. Ua cas niam Siv pom cov nyuj no tag tsis hais tias ntsuag, niam Siv tuaj tav nyuj coj mus noj zaub tas los ho. Es nws puas nyob pem tsev ne? Kav liam mas, peb saib pem tsev seb ntsuag puas nyob, saib puas tau los pem tsev. Ntsuag mus dab tsi ne? Ub, twb los nyob ntej pem tsev pem sav. Cas zaum li tshaib plab kawg, yog tej noj tshais lawm los yog tsis tau li ne? Kav liam mas, tau ib nyuag pliag los mam li los kawg. Ua cas zoo nkaus li koj nim nyob tau nyuaj siab tas kev na, tsis cov niag nyuj ntawd qus qus li, koj mus tav tsis tau lawv dim tas lawm los? Twb tsis yog, twb yog es tag kis no kuv mus kuv tsis ua zoo, kuv muab tus kab ces qhib tsev ntawd ua poob, tsis laib mus noj mov tshaib plab thiab. Ub, yog li ntawd kuv ho tsis paub thiab, kuv tsis nqa mov tuaj thiab ne. Yog li ntawd koj puas tshaib plab heev thiab na? Tshaib ho, kuv twb tsis tau noj tshais tsis tau noj su li. Twb yog tsaus ntuj no tshaib plab los zog. Yog li ntawd koj mus nram tsev xwb mas yog li na. Ib tsam koj niam cem ces kuv tsis pab es ib pliag kuv rov qab mus xauj nyuj. Mus kiag nram tsev es mus tag kis mam li tuaj, mam li mus nqa tus kab ces nram tsev nrad tuaj qhib qhov rooj pem no xwb yog li. Koj tuaj dab tsi koj ho tuaj no? Kuv es pom koj tuaj pem no es kuv tuaj saib koj xwb. Yog li ntawd ntsuag, txog tom ntej kuv zov ib qho thiab. Kuv los phem. Nws ua cas na? Ub, ntsuag cas koj hnav tej khaub ncaws no es khaub hlab luaj na. Tuaj nyob no ntev ntev, caum caum nyuj ntuag tas. Yog li ntawd, cas koj tsis qhia kuv nqa cov khaub ncaws nram tsev tuaj rau koj hnav na? Es kuv ces nyob no ces ib txwm nyob no ces kav liam, tab sis mas kuv tsis tau qhia koj ib tug nyuj nthav, nws mus poob laj kab cas raug nws ib sab tes kuv tseem muab khi rau nrad, tsis tau qhia koj. Yog li ntawd ces koj coj kuv wb mus saib os. Pais saib nyob nrad, koj niam lawv tuaj raug ces ua. Pais wb mus saib. Nkauj Ntxoov, koj tuaj no koj tsis ntshai tsam koj niam lawv cem koj, koj tab tuaj na, tsam koj niam lawv cem koj. Kuv niam lawv tsis cem li os, tej los yeej tsis ua cas li os. Kuv muab khi rau nrad. No yog li ntawd ces mus nrad yom. Yog li ntawd nws muab cas ne yom? Pom nws ntawd kuv thiaj muab nws cov los khi rau nrad. Nws muab nws sab tes pob. Tsis cas, kuv mus tsev, kuv mam li mus hais kom kuv me nkawd muab qhov tshuaj tuaj, kuv mus sab tas tsev xwb mas. peb yuav tsaus ntuj ces wb pais rov toj pem tsev tsaus ntuj. Nkauj Ntxoov, deb deb thiab, los koj txhob tuaj, tsam ib poj niam no cem koj. Tsis ua li cas li os. Nim no twb yuav tsaus ntuj thiab. Nyob pem no los koj twb ua ka ces poob ces wb mus tsev xwb mas. Kav liam, es koj pais xwb es tus nyuj nram raug mob thiab ces tshuav cov nyuj los tseem nyob pem roob pem kuv twb tsis tau tas los, kuv tseem mus tas nyuj los kaw, koj twb yuav tsaus ntuj ces koj mus tsev xwb, kuv tsev mus. Kav liam mas, tej nyuj ntawd xwb ces tag kis kuv mam li nrog koj tuaj tas, peb pais tsev xwb. Tus nyuj tseem nyob nrad thiab, tus nyuj tseem nyob saum roob, koj pais lawm zaus tso, nyuj tsis raug mob tso wb mam li mus. Li ntawd thiab, li ntawd ces koj txhob mus khwv khwv no es koj tej no koj thiaj li tsis pais tawm. Li ntawd. Yog ntawd ces kuv mus tsev los na, li na. Cas luag muaj niam muaj txiv luag muaj khaub ncaws zoo hnav, yus hnav no tuaj saib yus txaj muag rau luag tej luag chaw hais yus. Es koj hais li ntawd, Ntxoov tuaj lov tus tub qhev zoo nyuj no kuv tsev twg. Los, koj ntsuag lub tsev lub no thiab, Ntxoov niaj hnub tuaj lub no thiab. No muaj ob lub tsev, yog lub tom no los? Lub no kiag na. Lawv tuaj pom kuv ntau ntej yom. Nyuaj deb kawg no yom. Pais hos, pom twb koj ntau kiag xwb. Ntau kiag xwb. Ua, yog los tus no thiab. Ntsuag. Yog los, ua cas no? Neb yog leej twg neb ho tuaj txog ntawm ne? Neb tsis hluas, yog no los yog Ntsuag koj hais na? Tus no tiag yog los, tus tham tham ntau yim tus no tiag. Tus khu hlab tag npaum no tseem muaj txoj cai los tham Ntxoov thiab. Yog hluas. Tus phooj ywg, neb twg neb los? Koj tsis tas nug tias wb yog leej twg. Tus khu hlab npaum koj, koj muab Ntxoov zais rau qhov twg lawm? Ntxoov, yog hluas, kuv tsis pom. Nrhiav los. Yog los. Ntsuag, tag kis. Koj ntsej muag ntawm koj na yog. Ob tug phooj ywg, neb tuaj ua tsis no kuv. Koj tsis tas hais tsis no ntau. Koj yeej paub tias qhov wb tuaj no yog vim li cas. Yog los, kuv twb xav tas thiab kuv tsis nyob. Yog, ntsej muag, koj muab Ntxoov mus zais rau qhov twg lawm? Twb zoo zoo cia na, koj hais tias koj tsis pom, lwm zaus yog kuv pom hais tias koj tseem nrog Ntxoov ntxiv thiab, koj txhob tu siab rau kuv na. Saib yus tsis muaj niam tsis muaj txiv, yuav ua cas rau yus los tau li. Mus saib nyuj rau. Ntsej muag, saib tsis tau yus cov txom txom nyem no kiag li, muaj ib hnub twg lawv ua rau nws thiab los. Tam no hnub twb poob, ib hnub no tsis tau noj tshais tsis tau noj su no tshaib plab kawg li. Cas mus nrhiav tau nyuj thiab, cas nrhiav yus tuaj. Tuaj nrad sav, tuaj muab tsheb no. Los, yog ntawd ces kuv nrog koj mus thiab yom. Tau mas. Ces pais. Ub, Ntsuag, tau me me wb zaum no kuv muaj lus nrog koj tham, wb tham peb los tso koj mas pais nrad yom. Tau mas. Ces los zaum, zaum kiag no xwb. Koj zaum no koj muaj dab tsi nrog kuv tham? Ntsuag, kuv xav tias cov nyuj nrad nws twb nyob nrad xwb ces nyob pem no ntsia pais rau puag nrad xwb mas los. Ib tsam nws mus rau pog tseem Hmoob teb ces xauj no. Nws tsis mus tid li os, puag nrad twb ua laj kab ne ces twb theem nrad lawm, nws tsis pais puag nrad li os. Thiab kuv xav tias koj txhob khwv khwv, yog tias tsis tshaj plab ces kav tsij nrhiav mov noj kom tsis tso es koj mam li pais saib thiab, tsis tas ntawd los koj pais ces koj pais tav nws los xwb mas. Tab sis mas koj tuaj no koj tseem ntshaw koj niam lawv ces koj. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis paub, kuv tuaj los lawv yeej tsis paub li. Tus txom nyem yog kuv no, nej hnub tuaj zov nej cov nyuj thiab. Koj tuaj no ces kuv txom txom nyem li kuv tsis paub. Txhob xav dab tsi ntau mas. Txawm tias koj txom txom nyem li no los kuv twb xav tias kuv yuav nqa khaub ncaws tuaj rau koj hnav no, tab sis mas tsam koj tsis kam hnav no es ib hnub no koj txhob nyob pem no es koj los nyob nram tsev, sawv ntxov mam li tuaj tso nyuj thiab tso ntub ces los pw nram tsev lawm xwb os, koj kuj nyob pem no tsis tau mus. Nkauj Ntxoov, yog kuv hais tias nyob nyob no ces nyob ces twb tsis ntshaw dab tsi thiab. Koj tuaj no muaj dab tsi thiab? Twb yog tias koj ib leeg nyob xwb, tsam ib chim ces koj laj laj nyob na kuv thiaj li tuaj nrog koj nyob thiab. Kuv txawj koj tias koj puas kam kuv tuaj nrog koj nyob pem no ua koj lug no. Yog, kuv yeej soj tau zoo thiab no na. Puas muaj tiag mas? Muaj tiag los tsis dag koj li. Koj tus, koj dag kuv tuaj ob peb zaug no sab kuv, yog wb mus thib no tseem tsis pom ces lub hli no kuv muab koj txiav nyiaj hli 500 na. Los kuv yeej pom lawm. Yog li ntawd, koj puas kam kuv yog koj tus hluas nkauj no? Koj hais tsis yog koj ib tug neeg yam kuv no xwb, yam cas muaj tus kam los yog yus tus. Koj hais dab tsi ko na? Yog li ntawd ces kuv yog koj tus hluas nkauj yom? Li ntawd mas. Tsis pub raws thiab tiag. Txawm kuv nyiaj hli na. Koj ntaus, ntaus kiag soj tseem tsis pub raws no. Tsis muaj, yog koj tsis xav tuag, tsis txhob tham kuv yawg hlob hluas nkauj ntxiv lawm. Tim koj xwb, kuv yawg hlob twb muab kuv txiav nyiaj hli na. Kuv twb kom koj saib kom zoo ne. Yog, xyuas lawm. Xyuas kiag. Ua kom nws nti tsis tau kiag. Mus. Zoo. Nkauj Ntxoo, Nkauj Ntxoo, ua ntsis mus, kuv rov qab mus nqa kuv rab txuas.